Ay, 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 En el octavo día, Shemini, Aarón levantó su mano y bendijo al pueblo. Las ofrendas fueron presentadas según la palabra del Altísimo, y la gloria descendió como luz. El fuego salió del cielo y el pueblo cayó sobre su rostro, cantando con temor y alegría. Fuego santo del Eterno, enciende nuestro corazón, que vivamos en Kedusha santidad, que huyamos del error. Hashem, Altísimo, recibe nuestra canción. Pero Nadab y Abijú trajeron fuego extraño ante Hashem, lo que no fue ordenado, y el fuego salió otra vez, y el silencio llenó el Mishkan. Aarón guardó silencio, recordando y reverencia profunda, aprendiendo que el Santo de Israel es cercano y también temible. Enséñanos obediencia, Rey eterno, enséñanos tu verdad, que no señanos nuestro orgullo, sino tu voluntad. danos tashuva, retorno sincero, no. Danos fidelidad, Hashem, misericordioso, guárdanos del mal. Moshe habló a Aarón: en los que se acercan a mí seré santificado. Shemini enseña pureza, enseña discernimiento, animales limpios y no limpios, Lo que se come y lo que no, recordando que la vida entera debe honrar al Altísimo, Porque el Eterno dijo: sean santos, porque yo soy santo. Haznos pueblo apartado, haznos caminar en luz, danos tara pureza, guíanos en tu voz. Altísimo, Altísimo, no nos dejes caer. Shemini habla de gloria y también de advertencia, habla de bendición y de responsabilidad. No basta acercarse, hay que hacerlo con corazón humilde, con temor santo, con amor verdadero. Hoy el altar está en el alma. Hoy la ofrenda es la vida. Haznos fuego santo eterno, no fuego de orgullo y error, que tu Torah sea lámpara. En cada decisión buscaremos tu palabra, de día y al anochecer, porque lejos del Altísimo no queremos caer. Hashem, Rey eterno, hazlo,
renacer. En Gemini aprendemos que tu gloria es amor y tu santidad verdad. Que caminemos con humildad ante el Santo de Israel. Barajá, bendición. Guarda nuestro camino.